Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang. Salam. Yang sama-sama kita hormati dan banggakan Kakandaku Dr. Fitri Papua, calon bupati dan insya Allah bupati 2024. Yang saya hormati para pimpinan partai pengusung Golkar, PAN, P3, PBB, dan Umat, kepada seluruh tim Korcam Kordes yang sempat hadir, teman-teman pengawas yang sejak pagi sudah menyiapkan diri juga bersama untuk menghadiri kampanye kami yang kami hormati. Syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa. Pada hari ini kita telah diantarkan dengan sebuah doa yang luar biasa dari Ibu Pendeta, dan karena itu kami menyapa Ibu Pendeta yang kami hormati. Mudah-mudahan dengan doa dan keinginan kita semua hadir di sini didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, dan kita semua yang hadir ini menjadi saksi bahwa di Mamuya hari ini adalah merupakan tonggak awal sejarah kemenangan Piet Kasman di Halmahera Utara. Karena saya terus terang saja, Aiko Muitura ketika Motoha ni maju ni Masinako dan ni Usino Nako bahwa ini ni Motoha makna adalah orang-orang hebat yang menjadikan Pak Piet menjadi orang hebat karena mana. Anda terlibat di etape perjuangan dan kehidupan Pak Piet sejak dari kecil, maka Anda juga memiliki sumbangsi yang sangat besar terhadap beliau hari ini. Dan siapa yang menyangka kalau bukan dikehendaki oleh Tuhan, hari ini beliau berada di sini dan saya juga berada di sini. Misinoto manake na sama-sama mabuya kalau demi angawa una kana lahir ayu jawa kana lo adalah gena nyawa semua kana coba ya kahidua mininako wangini mininako manake mi anako kena kaya sinoto ah dan ini Messi bangsa sama kena dia situ dari ya dahin dahin ya tero tero karena kampo manami sinoto yang di antara sekian banyak calon kani anano di kama gambar dumana ko dia hino mo bide mainak Piet Kasman, Piet Kasman, Piet Kasman, menang, menang, menang. Oh. Terima kasih. Selanjutnya, sebagai bupati yang akan memimpin daerah mulai dari Pasir Putih sampai Apulia, tentu harus memiliki kesiapan visi dan misi serta program, karena tantangan pembangunan dan perubahan serta tuntutan zaman, dia membutuhkan orang-orang yang memiliki kemampuan, kemampuan pikiran, kemampuan hati, dan kemampuan pergerakan untuk bagaimana melakukan percepatan pembangunan yang begitu luas dan besar. Kalau tidak ada kesiapan visi, kalau tidak ada kesiapan program dan kegiatan yang baik di tiga bidang utama, pembangunan, pemerintahan, dan pelayanan publik, maka ukuran keberhasilan itu mau di mana panako wakia kaya hika kau Halmahera Utara di waktu-waktu tertentu. Karena Ngomi Misinoto sebagai bupati dan wakil bupati insya Allah maju di daerah yang paling besar dari Pasir Putih sampai dengan Apulia, maka Ngomi sudah dengan kekuatan penuh yang disertai dengan niat yang ikhlas, dengan dakwah dan tawakal kepada Allah, sudah menyiapkan diri untuk memantaskan diri sebagai bupati dan wakil bupati di Halmahera Utara. Jadi orang ini di kader kami ini sekolah dari kecil, berpengalaman, beliau mantan sekda, sebelumnya sebagai kadis sosial, ketua Bappeda, kepala Bappeda, kemudian jadi pejabat di bidang keuangan. Dalam waktu yang tidak lama pernah jadi pejabat bupati, dan hari ini beliau menyatakan diri maju, maka kesinilah sebenarnya harapan perubahan masa depan harus dititipkan di atas pundak beliau. Begitu juga Ngohi dengan tidak menyombongkan diri, saya bertawakal kepada Allah dan menyatakan mendampingi beliau dan menjadi wakil bupati di Halmahera Utara, bukan kaleng. Migogol Kanagahu hanya memberikan kepastian kepada pihak keluarga, mulai dari Pasir Putih sampai ke Hapulea, kami mana bolo yang siap meningaho sitago harapan yang Anda tanamkan hari ini dan di masa depan. Karena makena tangan OTP visi dan misi, kami sudah siap dengan apa yang kami rumuskan berdua dengan tim DP Nama mewujudkan halut setara. Setara artinya ada keseimbangan, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Seluruhnya konsep dan pemberdayaan masyarakat harus dibagi secara bersama untuk semua. Dan itu tagline itu bermakna setara itu pertama adalah mewujudkan Halmahera Utara yang sehat. Derajat kesehatan masyarakat Halmahera Utara harus dipastikan di tangan kami dengan pelayanan-pelayanan prima, dengan pelayanan-pelayanan yang berpihak kepada mereka yang membutuhkan perhatian dan pelayanan kesehatan. Yang kedua, kami juga menegaskan bahwa visi kami adalah bagaimana mengembangkan pendidikan kita. Mengapa pendidikan harus kita dorong? Karena langit boleh runtuh, bumi boleh hancur, tapi pendidikan tidak boleh berhenti karena disitulah penyiapan generasi muda di masa depan. Hari ini orang menyatakan maju dan berkembang daerahnya, negaranya tumbuh dan berkembang, daerah-daerah lain juga tumbuh berkembang. Kalau dicek adalah karena mereka sudah lebih dulu menyiapkan sumber daya manusia strategis untuk mengisi tempat-tempat strategis di hari ini dan di masa depan. Nakohiwa ke nama semua anda hidup soona ina pimpin ka. Nakohiwa ke nama semua dia temo ngomi gina bolo. Eh, so hidup ya nuso. Maka pendidikan harus menjadi prioritas. Pendidikan menage nangai saangi. Baik pendidikan di sekolah, pendidikan di rumah dari awal, kemudian sekolah dan pendidikan di masyarakat dalam rangka untuk mewujudkan kemajuan dan kesejahteraan masyarakat berawal dari pendidikan. Dari kangano mana misalnya Igo Podato, Cengke Podato, Pala Podato. Masaannya ka boleh mana nangangopa kudahu, imadogo kawa mapala, imadogo kawa maigo, imadogo kawa macengke. Ya ruha yang motoha masih bisa. Tapi hingga nango ibo pada idano, bisa mateka toma dan mateka kudugu ada malitimika. Duma kangano mana nako nangopa pasi sekolah. Lama ilmu de mainaka, yo sarjana ka, hanya tinggal waktu yang tidak kolai masih make kerja. Mga harta makena, o talaga kuyo tumlo kaya aho, o ake sau sayo tumlo kaya aho, o teo ko kaya tumlo kaya aho. Karena mga ilmu makena kina mga otak kapasirit. Takasi ko tapero pero. Pero takasi lah. Ya. Itu adalah visi yang kedua. Visi yang ketiga dari setara adalah mewujudkan kebudayaan masyarakat Halmahera Utara. Budaya mana upapawosa, doni nasisa, nanga bahasa upapawosa, doni pemakan kawa, nanga soda dan nanga sisi, nanga tidak dan nanga salamu, harus posininga dan pasu koko supaya ngone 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 pemakan ako karena ngone menambah budaya masih di main nasi. Nah, kung budaya lay hiwa nga, o waktu moy, nangangopa ka nga naman yang maumur 11, 12, 15 tahun, di satu waktu nanti, kau boga nila madepilos dodogo kawa, karena mabudaya manalo pausa. Dari aspek budaya dan kemajuan kebudayaan, Romi Misinoto sudah meletakkan kerangka landasan yang cukup kuat melalui pembekalan generasi muda di lembaga pendidikan karena ngohi ahli pendidikan, beliau ahli birokrasi di akademisi, ngohi kurikulum taka udah putus menjadi kurikulum lingkungan kesenian dan kebudayaan Halmahera Utara yang diajarkan di SD, di SMP, dan seluruh sekolah dan sederajat. Mas semua bisa ya? Ah. Sidoro gua. Kemudian yang berikut dari setara adalah rasa aman. Mewujudkan Halmahera ini harus ada rasa aman dan ketertiban yang terjamin. Karena ngone mana masuane Po mateke kanako kawa manai keluarga manai namoy kau masalah mateke mo de po mateke kudubu de po mateke dosa ka. Kana sia-sia lo pasibau kawa sumay mo ika. Kana ngata ito lo pasibau kawa. Nangaslonga lo pasibau kawa. Kana po mateke dosa po mateke saturu. Ngona kena putu hari sampai tolak putu dosa kena tuan maaf kawa. O sumpah lah ko makena kakena no. O dosa manoro bagina. Kado dosa managono galela kangena ngaisange. O dosa manoro. O dosa baka. Dan yang ketiga, o dosa mapalokan. Jadi karena makena sering pemateke dosa, sering pengaruh datang dari luar, budaya-budaya asing yang masuk di sini, tontara tapis padia bisa mengakibatkan keretakan di antara orang sesama. Akhirnya keamanan lagi tidak terjamin. Orang batido dua setara sono, woi boleh mana boleh dia baku boleh boleh masih makai kalau kiaka, to tanggung jawab deposasi, pemain dulu yang kalau kalau aman lah. Begitu dan seterusnya, seluruh pertahanan baik tentara, polisi, kita akan berkoordinasi dengan baik untuk memberikan jaminan dan kepastian keamanan yang ada di Halmahera Utara sehingga orang bisa rasa aman, bisa mencari, bisa berusaha, bisa melakukan aktivitas pertanian, perkebunan, perikanan, dan sekalipun dari pegawai dia butuh keamanan, maka orang akan bikin alut yang dijamin keamanannya. Ah, makin ayo aman wali. Makin ayo aman wali. Maha boleh mana sama bupati jelaskan. Boleh akan gua jawab dulu kami selesaikan makina. Oh, kepala desa berapa kali maka make memang yo aman wah. Yo aman wah. Terus lalu kepala desa mana dorang kau tanya ke sama kantor kosong mana. Soto misari yang tahu kan tengok ke mana. Pak Wakil. Mana nu imake makan karena okia. IRT de RW lo kaundang tobarani kawa. Ama paundang mamporapa di mapipi hiwa so dia itu lupa. Makanya sama bupati wajawab. Ya, sama bupati wajawab. So do pegawai kata kahinda, wana ujang mana no kantor wasi. May dodo atau kantor karena kalau hiwa so lebak pala ke turunga. Itu menunjukkan teraman juga. Misalnya maroka mano pegawai ma PDK mana mo temo boleh no kahubungan na ido malita mo iko la mga kilo nagaho. Ya, ori chado tamate no naida maswa kala no nagaho la pama. Pamaola ola ekola, pamatubis ekola. Dewo simaki wa. Kuda kuaho wa. Oke adan magena na kung ini no mataraho, kung opete kalau ni sabar wa, terjadi perang mulut yang luar biasa di dalam dan keaman wa. Magena menjadi solusi karena komika boleh merasa Pak Bupati jelaskan buru akan dia selesaikan magena. Nah, yang berikut aman selesai. Kalau semua ini tercapai, apa yang menjadi cita-cita dan ujung dari sebuah pembangunan adalah kesejahteraan, sama dengan kemakmuran. Masyarakat Jogja, karena loka sehat, terdidik, berbudaya, aman, tersimpulkan menjadi tiga. Kesejahteraan bisa terwujud apabila masyarakatnya memiliki pendidikan yang cukup, kesehatan dan derajat kesehatan yang memadai, kemudian pendapatan ekonominya yang cukup, maka kita sudah bisa pastikan masyarakat itu akan sejahtera. Dan bagaimana momen yang akan tuju segala potensi desa, baik galian C di Pamuya maupun air panas dan potensi perikanan Magena, Nomi akan melakukan perbaikan sekaligus pengembangan dengan rencana-rencana pembangunan yang akan dilakukan di Sinoto. Oleh karena Magena upani ragu, upani sangko sangka bahwa oi mana kami masih goko nomi mau calon. Mayahino manangin na kami ano busok ah. Bukan pipi karena boleh manangin hingga di langit satu kali. Tapi yang memiliki adalah visi besar, cita-cita dan harapan masa depan. Itulah yang paling mahal bagi seorang calon bupati dan wakil bupati. Karena hanya dengan visi, dengan program yang jelas, seluruh masyarakat akan menikmati hasil-hasil pembangunan yang dilakukan selama periode kami. Itu yang paling mahal. Oleh karena bagaimana? Karena otomatis bawange sebenarnya pemateri, pemateri dari tak bisa ITK, mana asap putaran pertama, Putaran berikut akan masih kali ini kami keluarga ta. Jadi nak kami dulu ka menai palako kami masuk moya hido. Kati di sisi ini kali ngomong ka corona ka saya masih diado makena asli tongomi makena.